Kei na Family Health Unit, gone, tubutubu, dauveisusu. E rawa ni kerea na veivuke ena vuku ni nodra taqomaki. Na itukutuku mai na tabana ni bula. Na Vakariba Malamala. Namaka na nodra veitalanoa ena Vakariba Malamala o Atu Kurumudu kei Alipate Waqairawai, na manidia liu ni tabana ni lavo musuki ena noda vanua se na FNPF. Ena Lotulevu sara ga oqo na ika21 ni siga mai na 12 na kaloko me yacova na 1 ena sigalevu. Oqo ena Viti FM. Ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, keirau veikidavaki tiko yani vata kei turaga naita. Ena vanua cava ga ni vakarorogo voli mai kina ena frequency ni Viti FM ena noda vanua, vaka kina vei kemuni na luve i Viti, ka keirau vakabauta ni ka bibi tale ga vei kemuni ena nomuni vakatudaliga tiko mai ena siga levu nikua ena vuku ni dua na ulutaga bibi keirau a sa mai vakacakulea toka ena vica na macawa sa oti, ka sa lomai turaga naita tale me bau siko tu mai ena valenivolavola ni Viti FM ena 231 Waimanu Road ena koro turaga e Suva. Na veitalanoa ena siga levu nikua vei kemuni na weka ni siteseni, ena vakabibitaki tiko ga ena noda sa na retire. Gauna sa da vakacegu kina na cakacaka vata kei na cava meda cakava ena noda ilavo ka bini tu ena tabana ni lavo musuki na FNPF ena noda vanua ena gauna oqo. Turaga naita, Alipate Waqairawai, na General Manager, Member Services, ena vuku ni tabana ni lavo musuki ena noda vanua. I naita, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, naita. Se bai kedaru tale ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu, au vakabula tiko yani vei ira na vakarorogo tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu, nuitaka ni qarava vinaka tiko na itavi, itavi cava ga dou dui qarava. Vakacava tu na qaravi itavi vakacakacaka ena valenivolavola levu ni tabana ni lavo musuki ena noda vanua? Daumaka tu? Vinaka, e tu, e daumaka tu qo. Keitou sa, vaka ni kila, sa keitou dau vakavakarau tu qo ni sa vakarau cava na yabaki vakailavo. Dau cava na yabaki vakailavo ni tabana ni lavo musuki ena ika30 ni June. Ka30 ni June. 30 ni June, sa na qai dau kacivaki tale ga kina na tubu koya na veivotayaki vei keda na memba. Sa kena ibalebale na vakavakarau sa yaco tu qo ena tabana ni lavo musuki. E virikotori tu vakalawa na cava keitou dau vakarautaka. Me keitou sa tovolea me keitou vakarautaka tu na veiripote, na vei-certificate kece, na veika me ra raica o ira na kena dau me ra dikeva, me sa taucoko tu ni bera ni qai rawa ni vakatarai vua na dau ni lewa ni tabana ni lavo musuki me na kacivaki yani na tubu eda na veiwaseaki kina na memba. Donu vakavinaka. Vei kemuni na wekada nikua, na veitalanoataki tiko ga vakalevu na retirement readiness and retirement literacy. Na rawa vei kemuni na lewe ni vanua mo ni na vatavata rago ena veika ni sa ni vakasala ena solia tiko turaga naita ena siga levu nikua. Na FNPF, na kabani levu na FNPF ena kena valenivolavola levu turaga naita. Na role cava se na cava ena vakaitavitaki koya kina ena vukudra na daumusu ilavo ena kena sikiotaki na nodra veisiga ni mataka? Rawa ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Vinaka. Se sega ni veisau na inaki ka tekivu kina tabana ni lavo musuki na 1966. Ena kena tovolei me maroroi, vasokomuni, vakatuburi na noda ilavo na tabana cakacaka na gauna se da kaukauwa tu kina, me da rawa ka tu kina, ena kena maroroi, vakatubuilavotaki, me lai yacova na gauna sa da yabaki 55 kina, se na yabaki cava me sa da digitaka, me sa rawa ni toka ena dua na iyalayala me rawa ni da na marautaka kina na noda veisiga ni mataka. E sega ni veisau ya, sa veisau tale ga na vuravura ni cakacaka. Sa levu vei keda sa sega ni cakacaka tudei, sa da cakacaka ga vakataki keda, noda boso ga vakataki keda. Dina sara. Da teitei tiko mai na koro, se da dau qoli mo ni mai curu, mo ni marautaka tale ga ka votai tale ga ena tubu, na rawa tubu e rawata tiko na tabana ni lavo musuki. Kila na tubu a sa saumi ena yabaki sa oti, tubu levu sara, 8.75 na pasede. Yabaki lima sa oti ni laurai, na average, na tubu ka keitou sauma na lima na yabaki sa oti, veivakarau tiko na 7.3 na pasede. Yabaki sa oti, 30 ni June, 2026, keitou a, 25, keitou a veivotayaki kina e 711.7 na milioni. Sa dina. 711.7 na milioni, va na rauta tiko ni 423 vakacaca na udolu na memba ni FNPF. Ya na yabaki sa oti turaga naita, e? Ya na yabaki sa oti. Vakavei ira tale ga, ko na kena veisau qo, vakacava ira na Ma sa dola tu na gauna qo. A dau gauna keitou tevutaki kina me dola nodra account na gone, a tevu ga mai na yabaki ono, ira yabaki ono. Io. Qo sa keitou toso sobu sara na gauna ga sa sucu kina e dua na gone, sa dua na nona ivola ni sucu. Sa rawa ni gole mai na itubutubu se na dau ni veisusu mai dolava dua na nona account. Kena ibalebale na dua na gauna balavu ena cakacaka kina tubu, kina tubu, na compound interest, e? Koya, Ko vaka o ni vakarorogo tiko mai nikua, kevaka e dua na loloma o ni vinakata mo ni lolomataka vei ira na, dua na investment. Dua na iloloma. Io. Na gauna, na siga ni sucu se gauna ni cava. Dua na iloloma vinaka au na bolei kemuni kina mo ni dolava e dua na nona account. Nona, o ira na makubumuni se o ira na luvemuni. Gauna ga se qai sucu kina, se ke se bera ni dola, yabaki cava ga e tu kina qori, dua, rua, tolu, se cava, ni sa vakusakusa mai, ni mai dolava rawa e dua na account. E rua na ka ena yaco kina. O ni na vakadeitaki ira vakailavo ena veisiga ni mataka, o ni na vakavulica tale ga vei ira. Io. Na draki ni mamaroroi ka, nodra sa na raica tiko na imaroroi, na itubu e saumi tiko ira na veiyabaki. Sa ra na vakavulica tiko me ra dau mamaroroi ka, ni sa ra na marautaka tiko na tubu era raica tiko, era na uqeti ira tale ga me ra dau mamaroroi ka. Dua na noqu taro, turaga naita, ni vosoti au saka, ena vukudra na gone se qai sucu vou, so na gone, vuqa na gone era sucu liga duataki. E cava e rawa ni curu mai kea o tuka ni gone se o bu ni gone, me rau na supportaka na gone ya? Dina mada ga ni tiko na marama na tinana, kevaka sa vaya, na cava na requirement? Donu vinaka. E, qori e donu sara tu ga na nomuni taro, e taro vinaka. E levu sara liga duataki ga ena veisusu. Ke bula tiko o tama se tina, rawa ni gole ga mai o tama mai dola e dua, se o tina mai dolava e dua. Sa, ke vakarau lako mada ga mai na tukana, na buna. Rawa ni rau na mai dolava. Na ka ga me dau vakarautaki mai, na nodrau tax identification number ga, nodrau ivola ni sucu, nona ivola ni sucu o koya na gone se qai sucu, nona tax identification number, dua na photo ID nei rau na administrators, vata kei na 10 na dola. Se dua ga na ilavo me mai tauyavutaki kina na nona account o koya na gone via dola. Vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ya vei kemuni na lewe ni vanua taucoko ni vakarorogo tiko mai na loma ni basi, vakabibi vei kemuni sema tiko mai na loma ni basi Nasese, ni veitokani voli mai vei kemudou na kena draiva, gauna vinaka vei keda gona iTaukei, meda vakacuru ilavo ena tabana ni lavo musuki ni FNPF. I turaga naita, au qai vakasamataka mada, kevaka e sega na FNPF mada ga, sega ni, vei keda na iTaukei dau sega tu ni matau vei keda na maroroi ka. Ke sega ni levu vei keda e voli vale, voli motoka, na veika kece vaya. Sa da mai taukena tu qo ena gauna oqo, ena yaga ni mamaroroi ena vuku ni mosi lavo ni FNPF. Dina sara, naita. Io. Keda levu na gauna, au dau vakayagataka e vosa, sega soti ni rogorogo vinaka, au kila o keda na iTaukei so na gauna sa yaga meda na togoraki. Io. Meda na togoraki, vakaukauwataki tiko. Vakaukauwataki ena so na vurevure ni mamaroroi lavo vaqo. Ia sa dua na ka vinaka ni da maroroi lavo, mata levu vei keda, keda da sega soti ni dau taura vakabibi ya. Io. Keda sa da raica ga, da sega ni sivia na doka ni ucuda na ka eda raica. Sa da nanuma ga o keda sa da marau tiko qo, sa da bula, sa i koya tiko ya. Da sega ni rawa ni tuvana ena dua na ituvatuva me baleta na noda veisiga ni mataka. Koya gona ya, koya tauyavu kina na tabacakacaka ni lavo musuki, na kena inaki sara ga na noda vakayadrati na lewe i Viti, o keda na tamata cakacaka i Viti, o keda na lewe i Viti. Io. Meda vakavakarautaki keda, ni se siga toka, se na gauna da kaukauwa tu kina, da rawa ilavo tu kina. Dina sara. Meda vakarautaki keda ena veisiga ni mataka. Baleta na gauna mai cava kina cakacaka, na bili, na rent, na livaliva, na wai, ena toso tiko, lako tiko ga, lako tiko ga. Ena cava mai na, koya ko daru na tara kina na vei, ni sa caka na vakatubu ilavo, sa daru na qai yacova ena gauna sa yabaki 55, na vakatulewa cava mo cakava, koya daru mai veitalanoataka tiko nikua. Na cava soti, io, na mataqali vakatulewa se na digidigi cava era na cakava o ira na meba na FNPF. Me dua toka na ilavo me ra taura toka ena veivula, me vaqaravi ira tiko na nodra marautaka tiko na nodra sa vakacegu mai na cakacaka. Daru sa dewa sara yani turaga naita ena itukutuku qori, na katuba sa dolavi qo na life pension. Rawa mada ga na vakamacala kina na life pension. E vakacava nona cakacaka na life pension, io? Na peniseni, e rua tiko na mataqali pension. Na sole pension, peniseni duadua, se na joint pension. Koya yacana tiko na life pension. Ni o rau qo, ni o sa digitaka, ke o digitaka duadua, taura mada au na itaukei ni lavo, au sa digitaka meu penisenitaki au. Au sa na qai digitaka e dua na ilavo, mai na ilavo koya sa au raica na noqu ilavo. Au sa qai digitaka, au na raica o yau meu fika. Io, na peniseni qo, ni o koya e life pension tiko, ena saumi tiko vei iko me yacova sara ga na nomu mate, na nomu sa kacivi na nomu bula. Kena ibalebale, o na sega tale ni o qai leqataka vei na vanua me rawa mai kina ilavo mo na bula kina. Ya na peniseni duadua. Ia so, baleta se bula tiko na nodra, koya ga na nomu vakalawa, koya marama e tiko ga mai vale, qaravi itavi tiko mai vale. Sa digitaki iko, okay, sa na taura e 500 na dua na vula. Ke sa mani dua na leqa e yacovi iko, na 500 ya, ena qai taura nomu lewe ni vale me yacova sara ga na gauna tale e lai leqa kina. Kena ibalebale sa na sega tale ni qai lomaocaocataka o koya na nona vaqara na nona bula veisiga, baleta ni na tomani. Tale ka ni via tomana kina? Kena ibalebale ya, na peniseni ya, ni keitou sa tukuna yani na life pension. Veitalia mada ga ni sa oti na tina ni lavo o Bita. Ko a taura mai na gauna sa vakacegu kina mo Bita, ke o Bita e 50,000. Io. Sa mani lai balavu na bula sa toso tiko, sa na sivia na veika keitou sauma vei kemuni. Ena toso tiko ya, mada na neitou yalayala keitou cava vei kemuni. Me yacova sara na gauna sara sa lai kacivi tale kina na bula. Me sa lai cava na nomu bula, ke o peniseni duadua, se sa lai cava na joint pension, vei koya sa tokitaki vua, nomu vakamau, koya sa tokitaki vua. I turaga naita, so era vaka tiko ena gauna oqo? Sa oti nodra ilavo ko tu ena tabana ni lavamusuki? So sa oti vakadua, vakarua, vakatolu, so sa vakava sara, so sa lai tara sara ena lima. Na balavu ga ni nodra balavu ni. Kena ibalebale na cakacaka vata oqo naita, koya keitou dau vunautaka kina ni o via marautaka tiko na nomu ilavo vaqo, mo qarauna tale tu ga na nomu bula, na nomu bula vakataki keda. Donu vakavinaka. Baleta meda ni da bula balavu tiko, eda na qai marautaka vinaka kina na dede ga ni nomu bula balavu tiko. Io. Na dede tale ga ni toso tiko na sausaumi koya na lako tiko yani na tabana ni lavamusuki. Vei kemuni na wekada, da vakarorogo tiko na noda gauna vakarautaka kina Vakariba Malamala ena siga levu nikua, na noda vulagi toka tiko turaga naita Alipate Waqairawai, General Manager, Member Services, ena tabana ni lavamusuki ena noda vanua, ena, io, se na valenivolavola levu ni FNPF. Ia, dua tale na tikina daru sa na vakarautaka yani qo, daru kalawa tiko ni vakamalua, baleta oqo na All Retirement Savings. Macala mada kina. Na wale, koya sa bibi gona kina ni tou dau veivakauqeti, mo ni gole yani, mo ni lai kere vakasala vei keitou. Baleta na gauna sa na cakava kina na nomu digidigi, sa na qai sega ni maroroi mai na ilavo, sa mai toka ena dua na ivakatagedegede vinaka. O sa qai vakarau cakava iko na nomu vakatulewa ena gauna sa yabaki 55 kina, se na yabaki cava ga o sa via taura kina na nomuni ilavo. Io, koya ko keitou dau veivakaseni, mo cakava na vakatulewa dodonu. Ena dela ni vakamacala dina, dodonu, me kakua ni rawa ni o vakacalai kina. Kena ibalebale sa ka bibi, e so era dau gole mai sa ra vinakata, okay, au sa mai taura umuuma na noqu ilavo. Io. Io, me kila, au sa dau cavuta vakavica oqo, na gauna i Viti vanua lailai. Na gauna sa dua sa taura kina na nona ilavo umuuma ena FNPF, sa ra kila kece na koro, na vanua da tu kina, na vale ya. Ia, au sa tura tu i ka. Dina. Me mai raici keda. Keitou sa raica e vica na kisi qo e levu era dau, keitou sotava, so na kisi e vakaloloma sara, baleta na gauna sa mai oti yani kina na ilavo ya, sa sega tale ni dua na vurevure ni ilavo e tu vua i koya, sa qai mai vakararavi wavoki tu yani. Koya na vu ni gauna ni neitou mai veivakararamataki qo, daru mai veitalanoa tiko qo turaga naita. Io. Vei ira sa vakarau taura tiko na nodra ilavo, ni yalovinaka, na kerekere, na vakamamasu, ni vakatulewataka vavinaka na taura umuuma. Bau ni taura mada ga e dua na kena iwase, dua na kena iwase ni penisenitaka. Ni kakua ni taura kece. Ke mo veivakauqeti tiko nikua mo veipenisenitaka. Dua na kena iwase, rawa ni drau peniseni ruarua. Na option, na yaga ni gole yani na lai dabe vata kei iratou vakalesilesi me rawa ni ra vakamacala vei kemuni. Dina. Na cava soti e rawa ni cakava mo ni tuvalaka vinaka kina na veika, mo ni na marautaka tiko kina gauna ni sa na cegu mai na nomuni cakacaka. Dua na iyaloyalo qo turaga naita, Naka. Vaka mo sega ni lesu tale na noqu sede? Donu, qori se qai veisautaki, baleta ni keitou se qai pasitaki oti ga qo na vica na vula na lawa ya, e so sa na farm i ke. Io. Sa donu ya, io, se tiko na yabaki ni cakacaka se vakatarai tale tiko vua, me toso tale tiko na nona konitaraki. Io. Rawa ni o sa taura kece nomu ilavo, taura umauma, curu tale, mo re-enter tale. Vakatarai vei iko mo vakacurumi tale, mo lai memba ni FNPF. Vakarua, ke o cakacaka vakatudei. Sega ni vakadua wale ga, vakarua. Rawa ni o taura qo, io, curu tale. Oti ga, se baci o cakacaka tiko vinaka tale mo sa, mo taura. Rawa ni o taura tale, curu tale. Sa dina. Sa tara tu qo na gauna qo, koya ga na ya, koya keitou mai veivakararamataki tiko na mataqali vakasala vaqo. Ena vinaka ga mo ni gole yani kina. Sa dola tu qo vei kemuni na vinakata mo ni lai kere vakasala vei iratou na neitou vakalesilesi, me ratou solia sara vei iko na gauna o via gole yani kina. Ratou na qiri iko yani, tukuna vei iko na gauna cava vinakata, ke 1 na aua se 4 na aua, drau lai dabe sara ga o kemudrau vakaveiwatini. Sa dola tu qo, sa keitou tevuna tiko qo na veiqaravi ya, vakauasivi Suva qo se na veivanua ni gole yani kina. Ni book-taka na nomuni appointment vata kei na nomuni, ni gole yani, mo ni lai vakasalataki vakadodonu kina. Au na veivakauqeti vei kemuni. Donu vinaka, vei kemuni sa vakarau tara tiko qo na nomuni ilavo. Ni gole yani, ni lai dabe mada vata kei iratou na neitou vakalesilesi mo ni vakasalataki kina. Donu vakavinaka, vakabauta ni sa vakamacala oti ena Sole Life Pension vata kei na Joint Life Pension vata kei na kena lump sum, na nomu sa kauta mai tuba, rawa ni o curu tale yani, dola tiko na gauna oqo, se ni rawa ni o na curu vakarua ena nomu gadreva mo member. Vinaka. Qo dua na account ena vuku ni neitou vakadidike, neitou me na gauna sa ra vakacegu kina. Na vinakata me ra dau taura tiko na nodra ilavo, ra rawa tubu tiko ga mai na nodra ilavo. Koya gona qo, koya vata ga na peniseni, io, na kena duidui qo. Ni o sa taura e dua na nomu drawdown account. Io. E vakatarai tiko vei iko, ke o vinakata ke dua na leqa tubukoso e yacovi iko, e rawa ni o tara, taura mada ke o via gade i valagi na loma ni dua na yabaki. Io. Se o via gade i valagi, e rawa ni o tara mai na ilavo ya mo gade kina. Rawa ni vakatarai vei iko vakadua na dua na yabaki. Vakadua na dua na yabaki. Vakadua na dua na yabaki. Io. Sa ke o nanuma sa lesu tiko mai Niusiladi, via gade i Amerika na ikatolu ni yabaki. Sa rawa ni o taura mai dua na kena wase ilavo ya, gade i Amerika. Io, na ilavo oqo na kena duidui na drawdown account qo, mai vua na peniseni na life pension. Koya oqo, ena cava ga na gauna sa na oti kina na tobu ni lavo ko e tiko vei kemuni. Donu vinaka. Io, ena saumi tale tu ga vei iko ni o lako yani mo lai taura na tina ni lavo. Io, sa na vakavuna tale ga na kena na veisau. Io, na kena na lutu sobu tiko na nomu, na tobu. Na tobu ya. Donu vinaka. Sa na lutu sobu ga, sa na rawa ni mai cava tale ga. Io, na kena vinaka tale ga o koya, koya na nomu tobu lavo tiko ya. O koya na gauna veivotai kina na tubu ina vula June. Vula June. O votai tale ga na tubu. Kana tale tiko ga o koya, o koya tale ga e rawa tubu tale tiko ga na nomu nomu account, eh? Nomu account ya. Kena ibalebale, e gadreva na neitou vakadidike, neitou vakadidike, neitou vakalesu, ratou raica ni qo e levu era vinakata. Baleta ni levu e sega ni kila tu na cava na leqa tubukoso e dau yaco mai. Kevaka dua na leqa vakavuniwai, sa rawa ni tu dua na uma ilavo me vakadeitaki ira tiko, kevaka ni dua na leqa yaco vei au se dua na leqa au na sotava, au rawa ni tara na tina ni ilavo oqo me rawa ni vukei au. Koya, koya e vakavu mai kina na drawdown account qo. Ia sa dua na ka neitou raica tiko turaga naita. Io. Na nodra levu ni kevaka e dua na leqa ena yacovi ira, ena rawa ni ra tiko dua na vanua me ra tatara kina, me sotava na nodra oga, nodra gagadre se na nodra oga. Au vakabauta ni sa vakamacala sara ga kina vakavinaka ena vuku ni va na poidi kei na taro e dodonu me tarogi ena vuku ni drawdown account. Ia, ko na drawdown account qo turaga naita, e rawa ni combine vata kei na, volai toka other retirement income option? Donu vinaka. Kau sa tukuna, ena vakatau ga na levu ni lavo tiko vei keda. Io. Noda account. Kevaka e sa toka vei iko dua na vurevure ni lavo levu, na gauna ga sa lako mai kina o mai rau veitalanoa vata ni, rawa ni o taura e dua nomu sole pension, rawa ni o taura e dua nomu joint pension, rawa tale ni o taura e dua nomu drawdown account. Io. E rawa tale ni o taura e dua na term annuity, daru na qai veitalanoataka kina. E sega ni yalani na vica na veika o rawa ni o cakava. Kevaka e levu tiko na nomu ilavo, rawa ni o taura kece ya. Ke sega, koya oqo, rawa ni o daru a veitalanoataka ni a taura vei na sa mai oti ena yabaki 55, curu tale. Io. Rawa ni o matai nomu taura 55, dua noqu peniseni. Kena ikarua, ni o sa lesu mai, sa mai cava tolu, va, lima na yabaki, dua tale na ilavo sa tubu cake tale. Okay, au sa na taura e dua noqu drawdown account. Kena bale, ka 14 ni siga dau saumi kina na peniseni. A rawa ni o digitaka mo saumi na ika14 ni siga i ke, io, nomu drawdown account. Sa rawa ni saumi o iko na ika28 ni siga. Kena bale ya veimacawa rua ga, sa lako tu mai vei iko na ilavo. Dina sara. Na post retirement income. E dua tiko na itavi koya e nuitaki vei keitou ni o raica neitou lawa na FNPF. Keitou na accumulation of funds, na maroroi lavo vei ira na memba. Neitou itavi bibi tale ga na post retirement income. Me dua na ivurevure ni lavo. Io. Me vakataudeitaki tiko koya tiko na memba na gauna sa cegu kina. Me rawa ni qaravi koya tiko ka marautaka tiko kina na nona vakacegu. Na veika kece qo i turaga naita, era na qaravi kina na kena memba kevaka era gole yani ki vei kemudou ena vuku ni vakatataro. Vakabauta ya dua na ka eda dau malumalumu kina na iTaukei, au sega ni tukuna ni da sega ni qumi matua na veika eso eda vakadeitaki. Baleta so beka ga na gauna ni o keda ga dau vaka tu ga ya na noda bula. Da sega tu ni kauwai me baleta na noda veisiga ni mataka. Na cakacaka ena oti mai dua na siga. Ia vuqa vei keda ni da cakacaka tu eda wele. Eda sega tu ni vakasamataka na noda veisiga ni mataka. Me da tukuna tiko vaqo vei keda, kevaka au na sega ni cakava rogo e dua na ka, au na cakacaka mai se bera ga ni dua na ka se rawa. Ia, dua na ka e rawa ni veivuke vakalevu vei keda, sai koya na tabana ni lavo musuki. Na ivakasala vinaka taudua, me dua e vakasalataki iko kina, mo gole vei iratou na kena ivakalesilesi. Baleta ni vuqa vei keda na iTaukei, vakabauta ni vuqa vei kemuni na dau vata kina, vaka kina vei turaga naita, eda dau vakarorogo ivakasala tu ga mai vei ira eso. na noda itokani se o ira na wekada. E? Ia, e vakasala cala, ena sega ni vinaka vei keda na gauna eda sa na vakacegu mai kina na cakacaka. Daru sa na toso sara yani ena term qo na annuity, se na cava ni vakamacala mada kina ena term qo. Ia. Me baleta na nomudou veiqaravi ena tabana ni lavo musuki vei ira na kena memba. Ia, na term annuity o koya e dua tale ga na mataqali peniseni, o koya e yalani ga na gauna. Daru a tara mai na imatai ni mataqali peniseni, na nomu bula taucoko, e? Na nona idewa tale ga for life, e? Io. Ia, koya qo e yalani, na term annuity qo, tiko na 5 na yabaki, 10 na yabaki, 15 na yabaki. Ia na ka bibi meda kila, ni sa cava ga na yabaki ya, sa na oti tale ga na ilavo. Ni sa mai cava ga na ka o a digitaka mo saumi na 5 na yabaki, sa na saumi iko na ilavo ya me rauta ga na 5 na yabaki. Ni sa cava ga na 5 na yabaki, sa cava i kea, sa sega tale ni dua na ilavo tale mo na qai namaka. Oi. Kevaka o vinakata na 10 na yabaki, io, ena votai vei iko e dua na ilavo me soli tiko vei iko e veivula. 10 ga na yabaki sa na mai cava. Ke o se bula balavu tiko, kena ibalebale sa dodonu me dua tale e vurevure ni ilavo tiko vei iko me qaravi iko. Vakakina na 15 na yabaki. Io. O koya e yalani ga na gauna, ni sa lai cava ga na gauna ya, ko yalataki na 5, 10 kei na 15 na yabaki. Sa mai cava tale ga i kea. Au ra dau lako yani me ra dau kerei vakasala, au sega soti niu dau vakasalataki ira vinaka. Io. Me ra taura qo, baleta vei au, kevaka drau se bula ruarua tiko. Io. Au dau noqu ivakasala vei ira kece ra dau lako mai vei au, drau taura na life, na joint pension. Life pension. Joint pension se life pension. Io. Baleta ni o koya na sega tale ni o qai leqataka dua na ka. Joint life pension. Joint life pension. Ke mani cava se bula tiko na marama i vale, oti ya, lewe ni vale sa na qai marautaka tiko. Ni na sega tale ni qai lomaleqataka ke sa na mani kacivi koso na bula o cei e liu vei kemudrau. Ia o koya qo na term annuity. Io. Qo ena via rauti ira toka ko ira levu toka vakalailai na vurevure ni lavo tu vei ira se na nodra katu, na nodra ilavo. Io. Ke so na gauna e so sa dau vinakata me, ko e levu toka vei ira na nodra balance, e so era dau digitaka so na mataqali qo, e dua tale ga na options. Io. Io, gona qo keitou vakadikeva tu kina na product qo, e se dodonu me keitou se tomana tiko se sega, io na gauna mada ga qo se tiko. Io, ni dau gole yani me keitou dau lai veivakasalataki kina, keitou dau, e mada ga kevaka e dau gole yani vei au, io, au sega soti ni dau veivakasalataki me taura me ra taura na term annuity, e? Ia vei kemuni na wekada, dei tu ga na 5 na yabaki, 10 na yabaki, kei na 15 na yabaki, turaga naita, e? Ia vei kemuni na wekada na veiqaravi eso mai na noda valenivolavola levu ni tabana ni lavo musuki, na noda vulagi tiko ena siga levu nikua, turaga naita Alipate Waqairawai, na General Manager Member Services, ena noda gauna vakarautaki ena Vakariba Malamala. Kevaka e dua na term o ni na gadreva mo ni na vakaivotavota kina ena nomuni lavo ga, sa vakaraitaka tiko turaga naita, e vinaka cake se daumaka cake na joint life pension me baleti kemudrau kevaka e yala e dua, bula tiko na kena ikarua, sa na rawa ni tomana tu na kena marautaki tu na buno, se na nomudrau buno ruarua vakaveiwatini ena vuku ni qaravi tavi vakacakacaka. Na cava na vuna e rawa ni digitaki kina e dua, volai toka qo na fixed period mai na life? Vakabauta qo me ikarua tiko ga ni taro ena vuku ni taro sa tarogi oti. Baleta e so era dau digitaka, e? E so era digitaka. Ena vakatau sara ga na vurevure ga ni lavo e tiko vei ira, e. Koya kau veivakamacalataki kina, au sega soti ni dau veivakauqeti. Baleta taura mada na bula, kevaka o sa mai digitaka na 5 na yabaki, sa mai cava na 5 na yabaki ya, ke o qai toso tiko na nomu bula, e dodonu me dua na vanua mo vaqarai tiko mai kina e lavo mo bula kina. Ni sa mai cava na 5 na yabaki ya, o se bulabula vinaka tiko, kena ibalebale o sa na vaqara tale e dua na ivurevure ni lavo. Dina sara. O sa na qai lako vata mai na kena wari, na stress ni nomu leqataka ya. Dina. Koya au dau veivakauqeti kina. Io, e so ni levu na nodra life pension. Io. Se vata kei na drawdown account. Right. Me rau lako vata toka. Baleta me tiko na backup mai muri, kevaka e. Dina sara. E, taura mada kevaka o sa digitaka na term annuity. Io. Ia, au dau noqu vakasala vei ira lako, okay, ke sa digitaka qo, au noqu vakasala vei iko, digitaka tale e dua na life pension. Io. Se dua na drawdown account, baleta na gauna sa mai cava kina na 5 na yabaki se 10 na yabaki. Io. Koya qo e se na cici ena tago mai keda tiko. Dina sara. Io. Vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ena vakararamataki tiko kina na siga levu nikua. Vei kemuni na wekada na sema tu mai na koro, vaka kina vei kemuni na veikoro ni cakacaka, na veivalenivolavola ena siga levu nikua. Daru sa na dewa sara ena retirement planning and counseling qo. Na retirement income, na taka oti, koya keitou veivakauqeti kina mo ni gole mai, me ni mai veitalanoa vata kei ira na noda memba. Baleta so na gauna dau, ni sa da raica o keda na, ni sa da vakarau taura e dua na uma ilavo. Da nanuma o keda sa uma ilavo levu ya. Io. Io, o koya e sega soti ni umu ilavo levu. Ena taura ga ena dua na gauna lekaleka, o sa taura umuumu na nomu ilavo. Ena dua namaka ni na dua ga na ka meda nanuma tiko, na bula ni sa mai cava na cakacaka, ena toso tiko ga na saumi bili, na wai, na via vodo i ke, se na gole i ke, na saumi ni bili livaliva. Dina, turaga naita. Ena toso se na veimacawa rua, se na veivula. Io. Sa na dua na adjustment levu meda cakava na gauna sa na sini yaco mai kina. Koya gona ya koya vakayacori kina oqo, me rawa ni vakadeitaki keda, me da marautaka tiko kina. Baleta ni sa da lai yacova na yabaki 55, e levu vei keda sa saumi oti tu na mortgage ni vale. Io. Sa ra o ira na gone tale ga sa ra biubiu, sa ra lai cakava na nodra matavuvale. Io. Ena sega soti vinakati ni me tiko vei iko na gauna sa vakacegu kina. Kena ibalebale koya me na nomu bilo, na marautaka kina na nomu vakacegu ena veisiga mataka. Dina sara. Koya koya sa ka, Io. Na noda, o keda ta dua na ituvatuva me rauti iko sara ga vakavinaka. E sega ni, me rauta na nomu circumstances, me rauta na cava o sotava tiko. Io. Taura mada kevaka e dua tiko, okay, au sa vo tiko vakalailai noqu dinau na Housing Authority. Io. Okay, vakasala donu, sauma laivi na nomu dinau ina Housing Authority. A sa taura ni toso oqo me dua tale na flat i ra, me rawa ni dua na iumumu ni lavo. Cakava dua nomu extension e lailai. Io. Me rawa tale ga ni o tauri rent tiko mai na veivula. So na mataqali veivakasalataki vaya, eratou na lai veivakasalataki kina, eratou na neitou dau ni veivakasalataki. Veivakasalataki, e? Donu vakavinaka. Koya, koya sa ka bibi gona kina. Ena nodratou, keitou na cakacaka tu ga mai na neitou lawa, na cava, na neitou itavi me keitou veivakasalataki, me tiko e dua na nomuni vurevure ni lavo na gauna sa mai cava kina na cakacaka, mo ni marautaka tu kina. Koya ena vinaka gona kina mo ni mai kere vakasala. Io. Ni gole mai vei iratou na neitou vakalesilesi, ni mai dabe vata kei iratou, me rawa ni o ni tuvalaka e dua na ituvatuva matau me ganiti kemuni sara ga. Donu vinaka. Donu tiko ga ena vuku ni nomuni tukutuku rogorogo vinaka qori turaga naita. Na gauna vinaka cava, na gauna vinaka taudua vei ira na sa musuka na nodra ilavo ena FNPF me ra gole yani? Ni vo e vica na yabaki me ra vakacegu mai na cakacaka, se ena loma donu ni gauna ni nodra cakacaka, se na gauna se qai ra tekivu cakacaka kina, sa ra tekivu musu ilavo. Gauna vinaka taudua na gauna cava? Gauna vinaka duadua sara ga ni nomuni lako ni kere vakasala, ko ni se qai rogoca vakadua na program qo, mo ni gole sara ga yani qo. Gole sara ga yani qo. Kena totolo ga na kena vinaka. Io. Ke na nomu taura totolo ga na ivakamacala keitou tukuna tiko ni qo, nomu gole yani mo lai kere vakasala ena gauna totolo duadua. Nomu se gone ga na kena vinaka, baleta me rawa ni tuva dua na ituvatuva matau, ena mama tale ga vei iko, nomu na tuvana yani vei iko. Ena matata tale ga. Io, ena matata tale ga. Ni o sa tuvana rawa yani vakatotolo ena gauna se gone tu kina. Io. O sa vacilavi iko na rarama se na sa vakasalataki mo na cakava e dua na ka. E sa na rawarawa nomu na tuvana e dua na ka, e mama tale ga kina vei iko. Ena sa na, kevaka ni sa na via yacova ena yabaki 54, 55, se sini bera, kemuni na sa vakarau ka qo, ni gole yani, ni gole yani, baleta mo ni rawa ni lai cakava dua na vakatulewa vinaka. Io, na vakasala ga au na tukuna, na gauna cava ga tu kina, na yabaki cava ga tu kina qori, na gauna cava ga, kena totolo duadua, gole yani na FNPF, mo na lai vakasalataki kina, me rawa ni tuva dua na ituvatuva, me na ganiti iko vinaka, ka rauti iko vinaka, me na sotava na nomu veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, qo na Vakariba Malamala kei turaga naita Alipate Waqairawai, General Manager Member Services ena FNPF ena noda vanua. Naita, daru sa lakova na iotioti ni vica na iwasewase ni taro ena siga levu nikua. Ni vakatoka vei kedaru e 4 na miniti, ni bera ni mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua. Daru vakabauta ni na vakavure vakasama sara tiko vakalevu vei ira na wekadaru, weka ni station ra vakarorogo tiko mai. Na managing finances in retirement. Na cava e dua na risk levu taudua era dau sotava o ira na memba ena gauna ni retire? Vinaka. Me vaka ga au sa tukuni oti na eso, ena eso ni ra sega ni na vakatulewataka vakavinaka na nodra vakacegu. Na ilavo ya, ni sa ra taura ga, ni sega ni tu dua na ituvatuva e tu vei ira. Sa oti ga ni sa ra taura umuumu ga na ilavo ya, sa na lai oti tale ga yani ya. Io. Sa na oti ya, sa ra na qai tu vakararavi. Mo vakararavi tu, mo bula vakararavi tu vei ira na gone, vei ira na weka, vei ira na cava. Me sa da vakila na gauna nikua, na batabata, na loloma tale ga sa tevu batabata. Dina. Sa dina tu ga na ivola. Keitou sa raica, keitou sa raica tiko qo, levu sara na kisi, a ra veivuke o ira na tama kei na tina, ena nodra voli na nodra vale, na gauna ra taura kina nodra ilavo. Io. A mai rau kerekere na gone, ra solia yani e dua na wase ni ilavo me lai voli kina na vale ratou tevu kina na gone. Io. Lai na vakanuinui ni na lai tu maroroi tu kea na tama kei na tina. Dina sara. Mani lako sa mai caka na veimaliwai ca, sa mani cemuri mai na itukutuku ya. O tama ni gone se tubutubu ni gone. O toki ni vale. Toki ni vale. So na gauna, ia kevaka e register tiko vei rau na vale, sa tu na dodonu vei rau na itaukei ni vale me rau cemuria e dua i tuba. Ia, so mada, sa levu na gauna sa rau cemuri mada ga mai na vale rau. Kena ibalebale rau veivuke kina, ia sa ra lai, sa ra lai. Na ka dina qo turaga naita ko yaco tu. Kena ibalebale koya, koya keitou veivakadeitaki kina na bibi ni nomu vakatulewa kei na digidigi o cakava. Ni o digitaka e dua na ka me nomu isasabai tiko, ni tiko vei iko e dua na nomu vurevure ni lavo. O koya ena assure-taki iko tiko. Ena vakadeitaki iko tiko, kevaka e dua na ka e yaco vei iko, au tiko na ivurevure ni lavo oqo. Meu bula tiko kina, meu na kana tiko kina e veisiga, meu na lai sauma kina e dua noqu rent, se meu na lai, meu veivuke ena. Ia ni sa sega, ni dua na vurevure ni lavo tiko vei iko, o iko sa na vakararavi tu ga ena nodra loloma na wekamu, se o ira na vanua sa na lai tiko vakararavi kina. Dina sara. E sega ni kauta mai vei iko e dua na vakacegu ni tudei. E ya gona na ririko ni nomu na sega ni vakatulewataka vakavinaka, se nomu taura umauma na nomu ilavo. Kena ibalebale sa ka bibi mo vakasamataka tiko ya ni bera ni o vakarautaka na nomu digidigi. Koya ko keitou veivakauqeti tiko kina, vakavinavinaka ena station vinaka qo, ni keitou dau gole tiko mai, mai veitokonitaki tiko na kena vunautaki qo, baleta me ra digitaka vakamatau, baleta na nodra marautaka na nodra veisiga ni mataka e vakatau ena digidigi cava era na cakava. Kevaka qai sega ni dua na vurevure ni lavo me vukei ira, o ira sa ra na tu vakararavi ga, era na rawa ni na sotava e dua na gauna dredre, me ra na sega ni marautaka kina na nodra vakacegu ena veisiga ni mataka. Sega tale ni solia vei ira e dua na vakacegu. Dina sara. Sa oti mai na buno, sa oti mai na cakacaka. Era vinakata me ra mai marautaka, ra tiko vakacegu, ra marautaka tiko. Ia kevaka sega ni tu, ra lewa matau, me ra digitaka na digidigi dodonu, ra qai sega ni dua na ka me vukei ira tu ena gauna ni nodra bula, me ra, ena gauna sa ra qase kina. Dina sara, turaga. E sa ra na bula vakararavi tu ga. Kena ibalebale, ena sega ni ra marautaka na nodra vakacegu. Kevaka ya sa malumu na yago, sa sega ni vaka i liu. Donu. Sa toso na yabaki ni bula. E vinaka turaga naita, sa vo toka vei kedaru e 2 na miniti vakacaca ena siga levu nikua. Nodaru gauna ni veitalanoa ena vuku ni dua na ulutaga bibi, dodonu meda veitalanoa kina ena vanua ni gunu yaqona, ena vanua eda veitokani kina, loma ni basi, se na vanua cava ga eda dau sota kina, meda dau veitalanoataka na yaga ni ivakasala mai vei iratou na tabana ni lavo musuki ena noda vanua. Vakacava na tubu ena yabaki qo, e dua na itukutuku rogorogo vinaka? Vinaka, na tubu keitou dau sauma, dau vakatautaki tiko na tubu keitou rawata mai na vanua ni neitou vakatubu ilavo. Kena ibalebale, kila ni sa na nanamaki tiko na nodra na, baleta niu vakaraitaka oti na tubu keitou cakava tiko. E tubu vinaka, keitou tale keitou sa raica tiko na veika keitou raica tiko, keitou nuitaka ni dua na tubu vinaka tale ga ena yaco mai. Ia au sa na qai veivakadeitaki ga mo ni na waraka na gauna ena kacivaki kina. Io, e sega wale, kevaka e dua na ka mo na veivakauqeti kina, e dua ga na ka au na veivakadeitaki. Na nomuni lavo ena tabacakacaka ni lavo musuki, o koya e maroroi vakavinaka tu. Kevaka e dua na ka o ni cakava, o ni kumuna ga vakalevu nomu ilavo, ni maroroi lavo vakalevu ena tabacakacaka ni lavo musuki, baleta levu vei keda na iTaukei sa da sega tu ni kila na kena vinaka ni noda vakayagataka vakavinaka na FNPF. Dina sara. E sega tale dua na tubu o na taura mai na dua na vanua e veiraurau na FNPF. Kena ibalebale eda sega tiko ni vakayagataka vakavinaka. Ke o via cavuikalawa mada ga na vurevure ni bisinisi, io, me sa dua mada ga na ilavo tiko vei iko, e sega tale ni dua na vanua vinaka ni mamaroroi ka me vakataka na tabacakacaka ni lavo musuki. Sega wale ga ni o iko vakauqeti ira na luvemu, na makubumu, me ra tevu vakacuruma na nodra ilavo ena tabacakacaka ni lavo musuki. O ni na qai, o ni na raica na kena vinaka vei kemuni. Ena ni sa na raica na tubu vata kei na veika o ni rawa ni rawata mai na nomuni vakatubu ilavo ka maroroi ilavo ena tabacakacaka ni lavo musuki. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni ragone, da vakarorogo tiko na itukutuku rogorogo vinaka, itukutuku ni veivakararamataki, na itukutuku tale ga ni bula ena vuku ni noda cavuikalawa ni qaravi itavi ena bula ena veisiga. Na cakacaka, dua na gauna ena oti mai. Ni na oti na cakacaka, e cava eda na cakava? Eda na gadreva meda na marautaka na vua ni noda cakacaka, na vua ni noda buno. O cei eratou maroroya na noda ilavo? Na tabana ni lavo musuki. Eratou sega wale ga ni maroroya vei kemuni na wekada, eratou vakatubura tale ga na noda ilavo. Sega tale ni dua na vanua ni vakatubu ilavo e tautauvata kei iratou ena tubu eratou dau solia. Qo era sa mai nanamaki kina na kena memba lewe 423,000 vakacaca. Ena tubu sa na vakarau kacivaki ena dua na gauna lekaleka sa toka e matada. Turaga naita, Vinaka sara vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka. Au sa vakanuinui tiko ni na waqa tiko ga na buka ni veiqaravi ena valenivolavola levu ni tabana ni lavo musuki ena noda vanua. Na tomana tiko ga na nodra matadredredre o ira na toka mai ena vanua ni veiqaravi. Vei keimami na lewe ni vanua, keimami dau gole yani. Totoka vakaoti ni veiqaravi, totolo na nodra qaravi, saumi vakavinaka na nodra taro, vakatataro, vuqa era dau qai sara mai vakayawa. Ni ra dau gole yani, era dau kunea na vakacegu, ni ra dau gole yani se basika yani ena nomuni valenivolavola. Kalougata tiko na nomuni valenivolavola, kalougata tiko na kena liga ni veiqaravi, kalougata tiko na noda vanua kei ira na kena tamata cakacaka, ka vakauasivi vei ira na wekada liga ni veiqaravi era musu ilavo tu ena FNPF ena noda vanua.